háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 7 mac, 2026. Aijja yó onorar muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú hóbor hoiyúm de, ehón Rohingyar hálot soledde motafek Bangladecór kemottu cúru gorí Bangladecór kessú pablik lodda mili añára Rohingya zatire ki goittó sár hoódde yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Ar yiántu kessúdin age Bangladecór kemp zennán Zantuli kempor mazé añárar uggúa bái Abdul Háfez namor manúic zennóre mariyóre thatthir gator mazé félai dil, ibár kúnire aijja híbar kúnir torfóttu kessú manúic Bangladecór hókumotor átor mazé dóra háiye. Ar yián óite ar héndilla kessú Arkánor bútore Mog bagi loiyóre militari loi maramari ódde iín óite ar héndilla añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagi ókkolore maredde iín ar héndilla añárar Rohingyar tonzim ókkol zennún RSO, ARSA, héndilla Rohingya Islami Mahaz, beggún ettefak óigiyoi hoiyóre kessú social mediar mazé añárar kessú Rohingya báiyainde AI loiyóre foto ókkol banaiyóre héndilla supply goredde, koum bezot óigiyoi goi. Koume buzí no faredde e hotágun onoráre buzái diyum, hás gorí fura Rohingya zatiye fúnibolla aros goijjum. Añí foóila cúrur mazé cúru goijjum de, Bangladecór kessú pablik loiyóre héndilla añárar kessú Rohingya loiyóre mili, añárar zennúa freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáre kalar banabolla, hóraf banabolla beci tará dúa dit fori giyói de dahá zar. Agottún kiyólla añárar ARSAre hóraf banadde yián onoráre buzái diya foribó. Ehón añárar Rohingyare Arkanor mazé repatriation goríbolla Bangladecór hókumot, héndilla Malaysiar hókumot loi, héndilla Cina loiyóre, héndilla Amerika uddúa miliyóre añárar Rohingyare Arkanor mazé Mog bagir átor mazé repatriation goríbolla zennúa tará tal niyalaiyé, ibár mazé Mog bagir kessú cotto asé. Mog bagir kessú hotá mana foribó de yián óilde, añára Rohingyare zodi ke Arkanor mazé Mog bagir andare repatriation goré hén hoilé, Rohingyar torfóttu zennún hátiyar dóijja tonzim asé, iínore age fúrai féla foribó, bon gorí féla foribó. Yián hoibár cót arekkána gorí muúmikká zaiyóre hoói. Zendilla Bangladecór Prime Minister zennúa Daktor Yunus accíl, tam ibár mazé yó añára Rohingyare wabesi gorár babute héndilla Mog bagi loiyóre, Daktor Yunus loiyóre kessú hotá tará hoóil de, yiánttúno tará cotto ki dil de, ARSAre age mithái féla foribó, baade añára Rohingyare wabesi goijjúm de hén hoóil. Toi yiántu de asé Daktor Yunuse añárar fura Rohingya zatir zennúa lidar, matár tañs hoilé hoó, Abu Ammar Jununire dóriyóre tará golai félaiyé, bon gorí félaiyé. Baade Mog bagiye beimani gorí félaiyé. Daktor Yunuse añárar thaim dil de hotodin? 1 bosór. E bosór Romzanor mazé, eçé aidde bosór Romzanor Id tuáñra decór mazé gorí faro de, añí héndilla surot goijjúm héen hoi añárar uggúa 1 bosór thaim dil. Thaim ibár acáye Yunuse de asé añárar ARSA zimmadar zennúa fura Rohingya zimmadar Abu Ammar Jununi Ataullah sáb asé, ibáre gereftar gorí golai félaiyé kiyá ARSA fúrai félaidde. Kintu tará híyanor mazé kamiyab nóiyo. Tará ziyán kucíc goijjíl ARSAre fúrai félabolla, yián fúraibolla taráttun hé cokti, hé heçam nái. Ó, yehónor thaimor mazé yó Mog bagiye óde óde cotto honnán diyé de, zenne Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáre zodi ke tuáñra fúrai félai faro, mithái félai faro hén hoilé, añára Rohingyare Arkanor mazé añára zendilla háñttuwa zat asé, Rohingyar lodde añcthuwa zat, iín añára cúndor gorí tákiyum hén hoi Mog bagiye Bangladecór hókumotor hotá yían hoiyé. Ehón zeno Tarikur Rahman asé, yá uggúa politik gorédde, ze honó surotor uore añárar Ruáingga zati ibáre añárar decór mazé, Arkan decór mazé hók loi firai don. Hók hoité duniyar mazé insán zatittún zeddúr hók lage, eddúr hók zodi ke añáráre de héen hoilé, añáráre ze honíkkor átor mazé tulí dibolla Bangladecór hókumot toiyar. Tóile tará sottó zodi ke uán dedde óile ARSA re fúra fela foredde héen hoilé, yiánor mazé kucíc dahá zadde, aññí eddúr garanti diyé nohoódde, yián hámaka ói héndilla noó. Kiyá ehón kemor hálot loi dahá zadde, kessú kessú Ruáingga loi héndilla kessú Bangladecítte uddúa miliyóri, añárar ARSA r, Arakan Rohingya Salvation Army r kessú kessú membor ókkole héçe hórafi gorér buli hoiyóri tará abas tulér. Hondilla hoór héen hoilé, aziya dhahañthi gorér héen hoiyóri tulér kiyé, ar kiyé hoódde tará theblet códori gorér héen hoi tulér, ar kiyé hoódde Bangladecór kessú garami ókkole intaviu dedde, aññí hoóde, añáre hoóde ARSA r uggúa membore e WA hodún hoóde theblet añáre liyate hoiyé, aññí tomar noni zaiyum hoiyé, añár héçe aiyóre de añáre mari felabolla dómki diyé, añáre maijjé, añáre kidnap goijjíl, endilla goijjíl. Iín hodún noiya elzam ARSA r uore tuli dedde. Kiyá? ARSA re duniyattú kalar banai baade koumottú hóraf banaibó. Boóut dhoilla tará fikír ókkol, boóut dhoilla tará polotik plan ókkol gorér, kintu añára Ruáingga zatire o hotágan aññí age baáre buzá de felaidde. Ó Ruáingga zati, onorá añárar giyó de thaim yiánor mazé añárar uore hon hálot soli soli uore aiccé de, yián añára fottí ekzonottún insán hísafe yad raká foribó. Añáráre ódode Inusor thaimor mazé yó ARSA re fúrai félai baade Ruáinggare wabesi goríbo hoilde. Yala yó añára de nize baze bút diyóre nize baze añára ARSA re hóraf banaiyúm. Añára Arkan decór mazé zai faijjúm né? Ar zai faille yó añára hók faiyúm né? Mogor plan ki? Yián onoráre aññí barbar zanai dir. Mogor plan óilde Bangladecór gormene aró oinno oinno gormen ókkole añára Ruáinggare Arkanor mazé wabes dibo, kintu hók loiyóre noó. Añára Ruáingga zatire endilla zirú zirú gorí zodi ke decór mazé foóñsai diyé de óile, añára Ruáinggar torfóttun honó kiyé hók magoiya notáke fán. Zodi ke añára Ruáinggare endilla zirú zirú hísafe Arkanor mazé diyé de óile, Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé asé de óile, añáráre hók nodi faribó né? Nofaribó. Añárar hók bac zai loiyúm. Kiyá? Añáráttu maroiya asé de. Zendilla 78or mazé, 1978or mazé zennó añára Ruáingga refuji óil, ibár mazé yó añáráre Arkanor mazé wabes dil. Kintu añáráttu matá di tíaiyóre honikiyé añárar hók loiyúm héen hoi honikiyé tíai nofaré. 1991 mazé, 92 mazé refuji óiyi. 1995 mazé, 93, 94 mazé añára abar wabes nizor decór mazé giyói, duñra dil. Hébar mazé yó añáráttu honikiyé añárar hók añára loiyúm héen hoi tíaiya no accíl. Moge Bormar hókumote dhoradde. Yá yó zodi ke Ruáinggare wabes diyé de óile, ebar mazé de añára taráre hókottú marum gorí nofaijjúm. Kiyá? Taráttu tíaiya asé, taráttu self defense goróiya asé, tará maribó. Yián tará Bormar hókumot loi, Mog loi dhorar. Etalla age añára Ruáinggare wabes no goitté, añáráttu tíaiya hók magoiya asé de, iín fúra felabolla saá tará. Aró kessú hoitó sailé, zendilla añára Ruáingga zatir bútore sóiyi polotik goróiya ókkol asé. Aññí kiyór nam loiyí nohoóir, kiyá Ruáinggar bútore sóiyi hon tará. Añára Ruáingga zati zetará social media mazé asó, onorá zano, añár nam loi honíkkar hotá nohoóir. Tóile etaráre uddúa zetará sóiyi koumolla ham gorér, etarár birudde yó Mog bagi ókkole abas tulér de, onorá social media mazé dehór. Hondilla abas tulér? Hóde folana Ruáingga lidar asé de híte, hóde bagi dhái zennúa ARSA asé, ebáre sofut goré, endilla hoói abas tulér. Toi iín lidar ókkolore yó kalar banabolla, ar héndilla zetará hátiyar dóijje, etaráre yó kalar banabolla, duniyar muúntu hóraf banabolla, hodún ei Mog bagir plan. Mog bagi hóde íba ettór polotik, ettór plan goróiya, duniyar zettótto siyasi goróiya ókkol asé, iínor beggúnoré théngor tole de de, ibá óilde Mog bagi. Hodún Mok hoóde hín baár decóttun, Sri Lankattún, Nepalottún, endilla Bangladecóttun, Indiattún, endilla oinno oinno decóttun báci gorí Bormár mazé, Bormár decítte zaga diyé dé e hodún koum. Iín de asé, hodún Bouddó dórmo fuzaiya hísafe, Bormáyó Bouddó dórmo hísafe taráre zaga diíl dé. Aziya tará ferúllar dóil gorí ze zagar mazé táikke, zaga híanoré tará kobzar bútore 100-or mazé 92% foijjonto ehón Mok bagir átor mazé kobza. Toi endilla uggúa polotik goríya koum, Bormár hókumot oddó tará polotik mazé tháai di nofaré. Héndilla duniyar mazé Nobel sú faiyé dé héntu ezzon, zennúa Dhaktor Muhammod Yunus Bangladecór mazé toitta petition hísafe rakkíl. Ibáyó Mok bagir planor mazé tháai di nofaré. Añárar ARSA zennúa self defense goríya asé, ibáre fúrai félabolla híyo uggúar átottú yó saiyé, sai kessú tará kamiyab óileyó añárar Abu Ammar sábore gereftar gorí failleyó, kintu furafuri tará sófol nóoiyó, añárar ARSAre fúrai nofaré. Incáalla, zetákkal foijjonto Allaye nósa, etákkal foijjonto tará añárar ARSAre fúrai nofaríbo. Tóile e hotágun onorá fura Ruáingga zatire hoóir, aññí e hotágan buzáibolla sair. Onorá úñciyar, ze decé zendilla hoibó hoók, onorá muthé nize bonnam nizor nogoríba. ARSAr bonnam gorón mani óilde añár bonnam aññí gorón. ARSAre dóngco goríbolla mani óilde aññí nize aññí dóngco óizongói. Yían tuáñrattú buzá foribó. Añáráre hottóttor bari maze matá zai. Añárar ARSAre fúrai félabolla hottóttor bari ókkol añárar uore accíl, asé. Kintu añára kintu siri siri nili aizargói. Abar laásotor mazé aái Ruáinggare repatriation goríbo hoó 3 macor bútore. Endilla uggúa thaim diyorí añáráre kessú Ruáinggar áta ar kessú Bangladecór pablikor áta. Onoráre aññí abas nofúnaidde, añáttu fúnaibolla monca accíl. Kessú Ruáingga intarviu diyé, ar kessú endilla Bangladecór pablike intarviu diyé de fúnaibolla aññí biri biri sira gorí rakkílam. Kintu nofúnaiyum, añáre añáttu gom nolagedde. Federe federe hotá hoiyé de. Añárar ARSAr báiyainde héndilla ham aijjó ekkán nógoré, noóle tuáñra fura Ruáingga zatir muúntu aññí hoóir. Tuáñra sabut dehó, añárar uggúa ARSAr membore héndilla WY tebelóre dór hái dilla dehó, ar héndilla noóile zená gorédde uggúa maiyafuain loi hórafi gorédde héndilla dehó, honókka de héndilla hóraf report añárar ARSAr uore dehái nofaribá. Nái. Kintu yala añárar kessú noiya gorí Ruáinggar dalal banai Ruáinggar áta hotá híin huábar. Bangladecór kessú pablikor áta hotá híin huábar. Ó báiyain, añára yó social mediare solair, añára social mediar mazé así de kúb bicí deri ór. Añára ekkán bidi bidi hondilla gorí edit gorí bana de, yían kúb bála gorí añára zani. Tuáñra ze Bangladecítta báibattún intarviu gorí gorí social mediar mazé viral goijjó, ibár hotá 5 sekend ódde kumáti nái. 5 sekend baade haçi fela foré, kiyá híya uggúa hotá hoi nozaner. Tuáñra zendilla cíañi diyó, endilla híba hotá hoi nozaner noni. Afsús duniyar mazé, añára uggúa Islam dórmo mani de musolman koum ói, tuáñra uggúa Islam dórmo mani de musolman koum ói, aziya tuáñrattú news gorá forer. Tuáñrar 2 lak, 3 lak tuáñrattú subscriber asé. Tuáñra mone hoó de héndilla gorí añárar uggúa koumor, koum borbad de félabolla, uggúa zat borbad de félabolla tuáñra fikir goródde. Hailla binna kiyamotor maçamma tuáñra hári nofaribá. Ar Ruáingga zati ókkol, tuáñra tarár talor mazé uçí zennín tal dór, tuáñra úñciyar, tuáñrar matár mazé tuáñra kurél maródde, tuáñrar matá tuáñra dhebalot maródde, tuáñra dóngco gorí felódde. Tuáñra zodi ke hítara ze tal cúru goijjé, ibár mazé tuáñra uiththó de óile, zibonor mazé tuáñra kamiyab ói nofaribá, zibonor mazé Ruáingga zati Ruáinggar hók nofaibá. Acá gorí de onoráre hotá yían aññí keliyar buzái faijjí. Aiyí tóile kessú hotá yala, añárar zenín hátiyar doijja tonzim ókkol asé, ínor babote hoói. Giyóde haliya yó aññí kessú hoóilam, añár hotá híin loiyóre nóoiyó. Nóoiyó de, aziya yó abar héndilla añárar kessú Ruáingga fuainde AI ore estemal goríyóre, héndilla ARSAr kessú membar, héndilla ARSUr kessú membar, héndilla Islami Mahazor kessú membar milai, áte át milai, kuñtta kuñr uggúa muúntu buwá gorá di hoóde, añárar zennín tonzim ókkol asé, híin hoóde ettefak ói giyé goi, unity ói giyé de bóle. Te iín kiyólla hoódde social media ma iínoré añárar kissú furan furan murubbi asé diya, hotá hoité bicí cúndor buzé, alhamdulillah. Tará de asé politikor babote ehón duniyai teknoloji hoddúr ói giyé dé yiánor babote nobuzé. Etará hoitó sádde yián sóiyi. Hóde, noóile hóde endilla gorí fotó banai fare néki? ARSA, ARSU, RIM, héndilla hóde, hétara beggín eggúa giyé dé yián hóde sabut só héen gorí gurubbat ókkolor mazé hoóde dahá zar. Mor murubbi ókkol, duniyai ehón teknoloji hoddúr giyé goi héen hoilé, iín de asé AI re hoilé mottor banai diyé, iín kessú noó. Aññí hoilam zendilla asman loiyóre zobin loi bóle aziya tákka giyói, eén hoilé zendilla tuáñttú biccác nolagibó, endilla ARSU loiyóre ARSA loi eggúa giyé héen hoilé biccác nozaibá. Zendilla aziya lóti bel fosínttu bóle uçér, eén hoilé zendilla tuáñttú biccác nolagibó, endilla hotá yiánoré yó biccác nogoríba. Kiyólla biccác nogorá foredde, endilla eggúa hotá nái. Aññí onoráre kúlasa gorí hoóidde óile, ekzonor fikír ek dhoilla, ek dhoilla. Aññí zani de no solai, ar zone zane de garí solai, ar zone zane de peleng solai. Tóile fottí zonor moksús ekkada óileyó rasta forók forók. Onoráre aññí hóraf gorí nobuzáiddiya. Añáttu ze honó ekkada monzilor moksús foijjonto zaa forer, zaga híyanor mazé aññí zaiyum de but solaiyóre. Arek zone zaibo de garí solaiyóre. Arek zone zaibo de peleng solaiyóre. Zaibo de mogor ekkán zagar mazé. Toi ekzonor fikír, ekzonor moksús ek dhoilla, ek dhoilla. Tóile tuáñra uán buzáito sailé, hétara eggúa óiyore ettefakor sáte meçir laine átiyar loi larái gorédde héen hoilé, yián noó de hotá. Héen ói nofaribó. 1982 or mazé RSO, Rohingya Solidarity Organization hoi zennúa tonzim baindé, ibáye 1982 baade lóti aziya 2026 foijjonto yiánor mazé honó eddin Arkanor zobinor mazé RSO hoóde híba zai eggúa hátiyaror gulá fuçáiye héen hoi faribá né? Nofuçá. Toi tarár moksús ki? Tarár moksús taráttun asé, mogor taráttun Arkanot zai larái gorónor moksús híyan noó. Tarár moksús zodi ki Arkanot zai larái gorón, guli fuçón híyan noó de óile, taráttun ARSA loi milibár honó fucno edde nuaiyé, Banglai hoófan honó súal edde nái. Tará ARSA loi zibonor mazé nomiyaibó. Zennúa RIM, zennúa Rohingya Islami Mas, zennúa RIM hoilé sinor Islami Mas, ibár ham ki? Ibár ham larái gorón noó. Duniyai yiánor mazé fottí ekkán decor mazé eggúa Islami dhái táke. Híbaye honó hókumot goré de noó, híbaye eggúa decór kanun bañdé, kanun cíka, Islami dórmor uore raké de endilla eggúa tonzim. Fottí ekkán decór mazé tuáñra talac gorí soó, tákibo. Toi añára Ruáingga zatir bútore yó zennúa 78 refuzi óil, ibár mazé eggúa Ruáingga Islami Mas óiyoré, híba eggúa añárar maincóre, pablikóre dinor uore rakíbolla eggúa tonzim bañdílle. Híbaye larái gorónor honó fucno edde nuaiyé. Híbaye larái nogoríbo. Zettór mazé yala age din cíkail, yada asé kessú héndilla hátiyar dóille duniyar modot far, hóra zohat far hísabe, tará yó hoggúa hátiyar loi héndilla eggúa estrom daháil de, dahát de. Kintu tará ór doriyar dhiyar mazé háitte de deikké óto tará théngor mazé zuto céntar uddá nái. Toi iín obáiyan social mediar mazé etará utará uggúa giyói, iín endilla giyói, uún ondilla giyói, mehérbani gorí híin nohoiyó. Há, yá hotá uánor uore aiyí. Utaráttu fua foribó ducmonottún. Tuñí añáre maijjó, añáttu fua foribó tuñí añáre maijjó buli. Aññí tuáñre maijjí, tuáñttu fua foribó aññí tuáñre maijjí buli. Arkánor mazé zai soó. Zai soó mani háñçi zaa noforibó. Hóbor lekíyore soó. Aijjar hóbor soó muthé. Arkanor Mongdur uttoror Tomurur lekar mazé border saidottún Mog bagi ókkol dagi nofaredde Arkan Rohingya Salvation Army zoriya héen hoódde. Hoódde añára military zettór mazé añáráre beci hamla gorér, Añára hoóde kessú thaim ziraibólla, dabai ocúd goríbolla héndilla Bangladecór hékule zaito sailé, añárar hoóde ARSA ókkole marer, añárattún border hoóde hon, Bangladecór gormentottún aró ARSAr fous ókkol beci, tará hoóde borderoré soñi gorí raikké. Aññí toó hámicka onoráre hoói, ARSAye endilla gorí maribó de, ó giyar mazé, añárar decór mazé, gudár mazé hodún rek nobúa, sai, sai búa de, saiyot gólai gólai maribó de. E Mok iín, incáalla, dá foribó, dáibolla rasta nofaibó de, añárar kissú murubbi ókkole hoóil. Añárar Ruáinga toó hom az hom militari fiçar zoriya, Mogor fiçar zoriya dági faijjé. Mok dági uddá nofaribó. Dái fare nofaré soó. Militari zattór mazé, Coprutonor coktor mazé, héndilla Mamrar mazé, héndilla Kunacongor mazé mara cúru goijjé. Mok pablik ókkolóre, Mok bagi ókkolé aní aní gorí beggún Bútidongor mazé ziíl. Yá Bútidongottú taráttu zeikká foran basai fare híkka zagói noforer, dági nofarer ela. Tarár fúañti fous ókkol Mok bagi ókkolé héndilla 10-20 zon Mok bagiye 100, 150 héndilla Mok pablik ókkol loigiri kéta kéta goru kéta fán gorí lizawa. Eçé añárar ARSAr báinde mari Mok bagi ókkolóre bicá félai. Héçe Mok bagi ókkol leké de hondilla gorí, hoóde añárar pablik óre maijjé. Ó Ruáinga zati ókkol, iínoré hoóde mara, iínoré hoóde nam gorá. Ehón onorá hoiyíban, zendilla aññí tuáñre maillé tuáñttú hoó foribó de aññí tuáñre maijjí buli. Toi añárar ARSAr báinde larái gorédde Arkanor mazé hétalla Moge hoódde ARSAye añáráre marer. Endilla hoó foribó. Añára din iínolla beci deri ólloti entazar gorír. 1970 ancto baade lóti añára Ruáingattún endilla uggúa nuácil dé, tarár añára mariyóm, Mogor abas, Bormar abas, añáráre Ruáingaye maijjé hoóde yián fúnibolla añára bicí din arzu goijjí, entazar goijjílam. Alhamdulillah, Allaye fúna báiye, yóntu 4 mac, 5 mac age, 7 mac age, zennúa ICJ mazé añára Ruáingar mutallek hotá uiththíl, ibár mazé keliyar bafe Bormar hókumote ki hoiyé, ARSA zennúa Arakan Rohingya Salvation Army Ruáingar torfóttu hátiyar dóijje, etará añáráre 33úa hamla goijjé. Añára azazi nofaileyó, añára din híbar mazé azazi faifán kúci laiggé. Ze duniyar hañsé añára guzori hañdi hañdi hoilam, añára Ruáinga zatire Bormar hókumot loi Mog loi mili maredde, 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 añára maredde hoilam. Aziya Mogottún, Bormar hókumottún ICJ mazé zaiyóre ki hoó foijjé, Ruáingaye añáráre maijjé. Alhamdulillah, añára aste aste fottí ekkánor bodola faiyúm. Añára Ruáinga zatiye fottí ekkánor bodola faiyúm, añára Ruáingar hók añára faiyúm. Toi zodi ki añára fura Ruáinga zatiye Arakan Rohingya Salvation Armyre support gorí, añára taráre zinda rakíbolla saáidde óile, kintu Allaye zodi ki nosailé, honó Ruáingaye, honó duniyar betuanaye añárar ARSAre furai nofaribó. Incáalla, aziya yó onorar muntu hoóir, añárar ARSAr ekzon membar zinda táke foijjonto duniyattún ARSA nofuraibó. Zodi ki ekzon ódde notáke, héngole añára nize ARSA goríyum. ARSAre ar furai faribá né? Ruáinga mani ARSA, ARSA mani Ruáinga. Ruáingar ARSAre zetará furaibolla kucíc gorór, duniyattú Ruáinga zatire nosto nabud gorí fela foribó, toi baade ARSA furai faribá, noóile ekzon Ruáinga basi asé héen hoilé ARSA duniyattú nofuraibó. Acá gorí de onoráre aziyar hóbor aññí eddúror mazé buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot furai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin. Zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.